Ahile tuni hin kipa um tah in, haiya, Pa Pi Gangte, chule Pastor Samuel, amaho toh ka kisuto thei in kipa um kasan. Tuni hin Pathen thu a jong, chule tahsa lam a jong kihoulim khomna ho jong akinei nom in. Abang hile, khatvei vei le Gangte pao le hung gin tin, keu ten hi Gangte hina jong la. Pastor in jong ahin hetthem ding ka tahsan in. Chule viewer ho jousen jong nahin hetthem diu jong ka kinem in ahi. Ahile pa, tuni hin ginchat lou pin, Pastor Samuel toh kahung tailut in, nang le damsel a na um chu, ka kipah un. Kei le kipah ke. Ahile mong in o. Nang kha bangti kum a kha Adventist na hi ahi? 1959 December. 1959 mo. Ahile, hoiya bangti dan a convert na hi ahi, ahilou, sapte, evangelist. Na, di jek chu lou, di jek masang a pat a ken interest nei pan ta. LYU kana phut doh ka mo, Lambulane Youth Union kati uva. Chun, vai cheng cheng ken ka hom jeng. Min ei lungset dan chun, insunga kena ko le, ka upa u cha kahil ding, ti te bo a nam se ka mo. LYU ko 1954 a ana kiphut doh ka. Ja, lamkai cheng cheng la bon cha thi ta. Ta kei chau hi hing nalai kei ai. Ka advisor nu, kana ban nu, ka nu, ahing liu liu nalai. Ta na mo 93, 94 ta. Nu Kimpi. Khai go loi nu ko. Ama ka mother o hi. Loi u mai la la, ka nei se ko hi. Youth lang ka, Sunday school a le youth hi kei a, kei portion ahi sek a mo. Bible hil le kin ka hil sek a. Ale Signs of the Time ka sim sek chu. Signs of the Time le tampi ka, abu a huna. Tua Signs of the Time kiti, Adventist te lekhabu Adventist huna. Ti khu 10 ham tu nei ba, tu ngai ti te ho. Ban ka bol a ka koi na. Silo in lui lang. Ale oi pa. Pa kigen kit le. Tua ka nu pa ti di hin tin. Pu Jangkithang. Ama chu tua Adventist te songdoh hun Thadou laka convert masapen, baptisma chang masapen, akiti. Ama hi nang sanga ana lut masa him ahilou le? Ama kha masapen. Kei Lambulane a ka Baptist Youth Leader na kia, ana kiti uva mo. State a Student Christian Movement na le leader na kipang, na kitel le a mo. Visitor cheng cheng ka ana ki receive je men ti o. Ale cha chu ka pute hung lut masa tau chu na. Sema sanga pana chu kei chun interest ka la a, magazine a ka sim tin le Adventist lekhabu library a kana sim tin ta la ka pute chu ahung lut phat ma chu. Ahung lut ga sim ga sing kiti na. Sim interesting chu Ninghei kiti Luikham na. Pa Ninghei Luikham chu amani hi Ukhrul a Mission School a nung ma chu na. Mission School a chu amani drama tho na, tho so ama khat chu Benjamin a khat chu Joseph a bang na. Ka pu chu ahile, o pa jep mi a chu Joseph a pan cha na. Tin le, i pa Ninghei chu ahile, aneo jo hi a chu, ipi tai, Benjamin a pan cha na. Ache, Egypt a hung uva kimuto uva, ama, ipi tai, Joseph chu kisel le le chu na. A kisel chu, physically kisel le le a thu a chu na. Ama, le cha hung kihet phat uva, anaopa nu, anaopa koma chu fully hung kiphong phat na chu. Kikah hon chu. A drama tho na, kah hon le phel thei chu. Oh, chu. A drama chu le ama chu kap, kap tak tak. Oh. Je thusim mun nasatah mai in mi lungthim le khoi ai. Hita chu, ni khen den, chu a chu, kikhen tau chu ma. Ka pu pa hung doh ta, phai langa hung doh ta, ta pa Ninghei jong um ta, pa Ninghei jong chu, chinunga chu Baptist a chu lile len ta hi ana chu. West Ukhrul ti tina, lang hi ama in charge na pu. Aman a het ti la chu, ti chu pa, thu ri hi da i sei pon da nam da. Chu koima chan a khang a chu lut lou tina. Ahile cha chu lekhabu khat an mu khat mu chu na. Bible Readings for the Home ti pa na. Hiche Allied soldier ho chu khat pa chun ahin pu dan hi ta chu tu lo ya. Dan chu British Army ho chu. Chu. Lekhabu chu amu le aman ala asa pa na sim a Adventist hung hi chu. Acha. Chu bang thusim chu chu. Kei Ukhrul lang chu kalung hang chu chu Seventh Day Adventist ti hi kitohna pet pet Sunday a. Chalan hung bol tong i lungthim a chu na. Ana kinon lu pi chu. Houbung suse. He, houbung se, ana kingaito chu. Ti dan a. Athudih hun pulut ta kigel lou ba na. Suse dan a kigel. Na le jela ya chu service sipai nei ta, police nei. Adi neo cha kin lai. And this war time, this 1942, 43. Oh, acha, acha. Ji vel te. 1943 la dung vel. Oh, neo a pat a Pathen ging, Pathen he. Na. Tina hi in. Ko ti. He jing. Daniel, interest khan pa, la pan hi, tang ka nei na la, jan ha ka ve na ka mu chu. De, ata, lekhabu chu ka hai tai. Cha chu Daniel ho kijih chu, atu na ama, a prophecy ho na. Chu kijih na ka mu a pan a chu ka interest ka nei pan. Acha, acha, acha. Asa, ale, asa. Wa, jin khat hun dong kit leng. Mi ho hin Adventist te hi Sabbath mang ho. Amaho Israel te thuthung lui lai ho, Old Testament a chesa na jui, na jui, tia mo. Adventist te chu kal a che khel e ti lam in a gel uva. Che chungchang a hi, a che khel ahi lou nau. Ahilou Adventist chu a dang sang a, a dik na chu, na lut na jik chu, bang jik e di ha pa. Chang chu ka kisei khom le. Bible translate bol lai va chu na. Kangpokpi, khu Baptist Religious Headquarters chu na. Ipi tai Bible le pa khu koi tai. Ngulhou. Ngulhou. Pu Ngulhou chun Pettigrew sap pa khu koi. Sap, sa hin la, Sunday kijih hi be in Sabbath, Sabbath i be kalo nam tile. Ngulhou. Hiche kisa le pi hung lo te ta. Pathen in le ta te Pathen na le le na. Tulai Pathen na le ta, tulai. I phen ga ti ta. Cholngah ni. Cholngah ni, ta le a chu ma ka ti na. Pathen ni te ta. Mi tam ta, mi jar Pathen ni ti ta. Oh, Sunday. Tam ta chu. Sabbath pen kha Pu Ngulhou chun Pathen ni tia ana ledoh jeh a chu tuchan a hi Pathen ni, Pathen ni iti lou. Mo. Cha Sunday ni chu Pathen ni le jeng ta tia la le sa la na. Cha chu Sabbath ni, Sabbath ni tia Sabbath Sunday ni um le pi la ti le. Chong ka pu pa ni si pi hi. Ka pu Jamkithang in na. Hitia pat na chu Bible a le na chu ta han ji al tuchan ni hai, i ngol lo pi ta chu. Hijeh chu, hichu, hichim chu ka pu na sei, ka na ja, ja chu na. Yeah, there must be some change. Ti khan um ding he ti chu, ka lungthim a um. Doubt khat um na. He. Ale, ti cha ham, a kihil khel khat. A kihe khel khat um tei tan te ti khat chu. Ai chu kihe lou na. Ahivang a Daniel ni kisim phat na chu. Dan le nikho hon khel ding ati na. Chulai um, ai chu la ti cha chu. Chulai Daniel ka sut na na. Hiche ka sut dan hi. Tun te chu pa ga phet na. Hiche, name of the month, meaning of the original language, according to Pope Gregorian calendar. September kiti, sagi ni kiti na chu na. Taman khel uva chu, sagi ni hilou va, ko ahi ta. September means ninth month. It is not the seventh month. Na, September. October te, October te get kiti ni na. Acha la, nine ni ta, na. November, 10 ni ta. November 11, December 12. December means 10 chu, original meaning chu na. Ta 12 man a khel lou ne. So jong hi, aban khin che ting le Sabbath, Pathen dan one, two, three, four, hung kilhen ho dan hi. Ya, ban a ka sei lou, sorry. Ya, ka la het thim ding a na. Color kaman jong hi ta kaman chu. Hiche pa Daniel bung 7 chang 23 le 25 chan gei hana. A shall ho hi. Sappao a shall le will khu meaning he chu na. Shall aman na hi. Shall hi 11 um in tin na. Chu shall 11 chu sagi a ka lhen doh kit na. Cho la shall kiti chu S A tei tei ding ati na chu na. SHALL. Kiti khu na. Shall. I shall, we shall, we will, hilouvin na, we shall, kiti ho. Hicho aman dan khu kon la chalai. Ban ban a chi. First shall chun ipi vetsam, chule last beast ho chu na. Hiche kho kitin he ti ho, ban ban a kon sun na ta. Ta kan bo ni. Am dan chu, Bible phatika na jil a, na khut khut tai le. Adik lou tamtak na mudoh jeng a chu. Adventist te khut dan chu na ne tai le. Dik jo le pha jo na mu jeng a chu na jom ti na chu mo. Pastor na le chu, ka neo lai chu, i to serious kam te le. Baptize bol lou a thi chu na. Chu kana kichat pen ta chu. Baptize bol kiti ge te na ti kitin tin. Ya chu, Ukhrul a ka um lai chu na. Baptize ka chan ta chu na. Baptize ka chan ta chu, ahing, ka hing ta na kan ti chu, ahivang chu. Baptize bol na chu kihing nge ti lou chu na ma ta chu, we are brought up to highest stage. Ama sim be, het be, kithup chat chu jeng chu. Chu sim be ti lou a, Uvin ka chang ta ti na thei poi na. Baptize chan. Baptize, baptize to one, the first step. First step hin lai, bul pan pan pan. Bul pan pan. Christian, sepai a sei de hi le, kasam ne pan pan na. Kasam khai o, chu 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 chu. Chu lai chu. Kasam an ne a pera sepai thing. Na. Ahivang a toh dia bol di tamtah um nalai. Hi khat hi ti dan hi. Ya, tulai Christian an baptize ka chan a le, ka hi ta ni ti chu, hina i sai lo chu, i hol be chu, tama tami, kisi che chu ya um jeng chu na. Tia cha chu, ta chu, ani kibol bol a le. As. Thei tui chu. Aya, kipa ko me. Ale che hin, abana, pastor pa jong ga dong nu. Khat ka ga nei. Pastor pa jong hi among a iti kum a chu Adventist thugin hi nan ja. Hoiya kona baptize na hin la. Hilai a iti convert na hi ham ti hi. Hepa jong hi na het nom tho di ka tahsan in na. Ke, ama tu ang kana sim sa ta chu. Hi ang ka het nom, ka doh nom tho chu. He chu hilai a viewer hon jong ana he kha lou mai thei. A sermon ima chu ana ja tho jong lou na. A kei hi ang hi mangthah ding lah a chu khat kana hi, ahijongle Pathen eilungset in. Hichan hi hung kigei in na, minin pastor hung kitoh thei na hile masan Pathen ka thangvah ahi. Kei hi ka hung kondoh na jong hi L Simol kiti, masanga Siyang kiti in na. Chua khoneo cha kona hung doh kihi in. Thei kham kham a chu neo lai a hi, pastor hon crusade na bol uva ahile, na chonset phong uvin, phong uvin na ti jiuvin. Ahile kiphong chai kei ta. Ahile lhamon na tah tah le kinei thei lou. Pengthah dan a chu kium khat chu na hi in. I lungthim tah chun Pathen ngailutna tamtah na kinei thou vin na. Tichun hinkho na kimang in, khangdong hinkho chu iti ham vannoi leiset lungngaichatna, chonsetna jat chom chom in phat sotpi tah khat hi ana kivah mang in. Ahinla, neo lai a i nu le pa in eihilna chu, suhmil mo, na, chapang neo lai thu het suhmil mo ti khat chu aum in. Nu le pa ten eina taopehna, eina khoukhahna. Cholngah ni le chem na choi lou diu. Chuteng le thing chunga na kal lou diu, pon na sop lou diu, tui na khai lou diu, cholngah ni atheng ahi. Ti ho chu eina seipeh jiu ahi. Tabanga chu na kium in. Ahile chonset jat chom chom in na kilha tan. Lungthim tah vang chun kilha le jongle Pathen chu kin na kigel khoh thou vin. Ti mai ing ka ting na. Chua chu ipi ti tam ti ahile. Kei hi gamboi jeh hin ka loinu toh Mizo gam a kana che lhon in. Mizoram a. Mizoram a. Te la lo Mizoram a chu na jinei hita na. kiji nei ta kachi a chu. Aji sa kipui. Hiti hin kasei bang chun i gam u aboi in na. Khangthah khangdong umna thei hipoi. Kidouna, kinahna jat chom chom hi ana um in. Churachandpur boina ho jong hung um kit in. 92, 93 vel chun, eiho, i sopi ho toh, Naga ho toh kiboina ana um in na. Chua chun kum ni kum thum chu ngailutna jal chun kho le veng ho chu kihuhdan na kium, kinga kit in. Chua chu akium le boina kitoi chun hilai kium um le hithei ponte ti akigel jeh chun Pathen jong isol in jong kahe in. Mizoram a kiche le, Mizoram hi Christian ja, ja Christian ahin. Iti jongle pengthahna dihtah kinei in tin, ilung kichol tante ti hi kana gel a na, kana che ahin. Hiti chu gel jeng jongleng chun, ahita chu khamna thei a chu ahinkho na kimang kit ahi. Tichun kaga chena hile, nikhat hi, evangelist khat ahungin. Tichun crusade a dingin ihung tem uvin kada in na. Kanom poi kati. Adventist mo? Mizo ho khat na. No, Adventist lou. Adventist hi nailou na. Tichun ihung tem un kanop lou le, kaloipa ngaitah khat ihung kit in. Ei, chi ijao teitei diu ahi tin, pon eigonpeh in. Katom katel in ti thou tin na. Ahi chun camp a chun kalut tauvin. Miho jouse chu alam uvin kipah uvin. Tichun thanom tah in um uvin. Pengthah gam tah u, ei kipengthah thei nailou. Ei kilungthim kipah mong mong lou. Kaloipa khat toh chun kaum lhon. Mati. Ale nan chilai chu judon sedon nabol a? Kana bol chu, chilai chu na. Lou chun nabol mai mai ham le, aval a nabol ham? Eiho chu aval ji chu. Bol a, kana bol a chu tu. Ahi chu, ithi, itoh lam lam phatecha a, ahichat kibol theilou te khat jong ahi jeh a chu na. Lunglut val a nabol ji a chu val. Ne da thu pa. Nge. Chua chu kabol. Lak pe u, lak. Kipengthah theilou. Ahin ajo jo na chun hapta khat lang kan bol tauvin na. Hapta khat kan bol uva chun, kei chu kahung pengthah ti dan chu kalungthim chu thulhuhna khat kan nei tai. Pakai nang hin na um in, nei lungset in, thina ding tampi lah a nei vengdoh in. Ji neilou ding, cha neilou ding pa, ji le cha jong neipe in. Nang hin na um mong mong e ti hi kahe. Kati in. Nang um mong mong nahi ahile, nanung kajui ding, nadeilou ho hi kapaimang ding. Nadei dei kabol ding. Chua nadeilou kabol da a, nalungdei banga kachon a, kathi a, kamolpho ahile nang mo nakipoh ding ahitai kati chu. Pathen thu bang bang um mong mong tang hita, thipi ngam, molphopi ngam a Pathen thu a chu ngol din a kahung din le na. Pathen a lam lam a hin gong e. Chua kon chun thulhuhna chu kanei tan, kanei jou uva hi, nikhat hi, Sunday nikhat hin, Mizo neh thei jou khat ahung in. Ahi chupa chu kana phoh in ken. Ipi tile, Pathen nia Sunday nia hi, neh thei najoh le le ham kati le. Ama chun thu tampi jong asei poi. Keiho Seventh Day Adventist kahiuvin. Pathen thu toh kitoh chat chat a che kahiuve. Atin eidalhah ta chu. Achuni chu kalungdon dan dan chu. Ita kisong tave o chupa hi. Pathen thu chat chat a kache ti kit nalai. Na. Sunday nia thil joh kit kati chu. Chun sei le kapu pa sim ta ga jep nom na. Man ka ham ta chu na. Kum 40 nunga kimuto na chu. Kapu ten ko ne ta na. Achong ten ko. Kahe chu. Ja ka ma in hin te ma ge na na ding. Ale, ipa ning hi hunga. Secretary na chi dinga na. Ahung le, Akimu tu hon al na. Khat in, itao te, itao Tangkhul pa he, te, i Tangkhul pa keu jong na na. Ade, na dam, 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 kei ka dam na ne. Ade, ipi na bol tam te, ka pu chu government servant bol ya te, retire chi ta chu na. Circle officer le na. British administration la chu. Atha na tani ve. British administration la. Circle officer chu. Ta DC te bang ka te na. DC chu. Ale chu, ta ipi nei tam ka, ta do chu. Ke Adventist ke ta ne te le. Ka pu chun. Adventist ki ipi kiti ham te le. Eiho, i neo lai va Sunday ngau chu ka ngah te pon ten thang jani ka ngah um. Ating le, ju don sa dan um ta lou. Sa don na, sa ne lou na tiam te le. Hi nge te le. Ipi ding ho te le sa cha thing na thing lou hen. No khang a sa lut dan chu ne chu na te le. Hi nge te le. A thing chu sagi hen a thing lou chu, ni na. Tu ni boi a tia le. Ta hung khang na cha chu. Ta secretary na ka chi de hi chun, hung kit na ka te le. Na hung te te de chau cha la. Pathen thu nung hil dia, tia, kihon, kihon. Ta, ain kan kihon ka pan diu chu. La, lambule na, lamkai kivang a chu na. Cha pa na chu. Ala, sorry to say. Chita banga chu na. Keiho Seventh Day Adventist ka hi ve. Pathen thu toh kitoh cha chi ka hi ve tia, neh thei jou pa chu nei dalha ai ta chu. A kisong ta ve o, chi pa ta na. Ei chu i pengthah til lai ta hi jeh a chu na. Ei jong, ale se le pengthah til kihat mama. Sunday ni chu phatah tah a kijabol hi chu. Ai, no, no. Ka jabol lai ta, pha ka sa lai ta, chi neh thei jou kha din. Pathen thu dih chat a ka chiu Jesu ka tahsan u. Apa Cha Lhagao Theng mina baptize ka bol u. Seventh Day Adventist ka hi ve ta, ei dalha jeng chu. Thu jong kisei man tara hi chi chun. Ka lungthim nasatah a khoi chu. Chi chu ipi ti ka ham ta thu banga khoi lai ta chun. Presbyterian a kikhom, Mizoram hi Presbyterian tamna hin na. Ahile chun, chutabang i lunggim lai tah chun, kikhom a ka ga che le houbung upa pa hin, laiya Seventh Day Adventist ho crusade bolna a khatcha na che thei lou ding u. Vet jong na ga vet thei lou diu ahi. Atan phon kit hi chu, houin sunga hi. Pulpit chunga na. Chuphat na chu, o, ipi khat. Lusei pa, sema lou le. Lusei pa ba. Chutabanga Pathen a hat i kisah lai tah a na. Sunday ni i jabol lai tah a. Chuche pan, keiho Christian dihchat kahi ve. Keiho Bible toh kitoh chat a che Seventh Day Adventist kahi ve. Jesu katahsan u. Apa Cha Lhagao Theng mina baptize kabol u. Thenna hinkho phatah kabol ta. Ei dalhah chun. Kalungthim atohkhah na bana. Seventh Day hon crusade abol u. Koima che lou den ti kit na. Houin a, houbung upa pan. Seventh Adventist hon crusade bol uvin. Koima chan a che lou diu ahi tan phon kit ta chu. Chuteni chu hung kigop in. Iti dan a ta sei u ahi de o, katin kei chu. Jan a ka ga sei ta chu. Het nom, het nom ta. Het nom na lungthim hung pik ta. Het nom na lungthim nei ta. Ka ga che ahile, tua hepan hiche sahem chungchang three angels message ho na. Ana sei u chu, picture toh. Aki som ti ho, sahem li ti ho chu ana sei u. Ahile chung chun Donny jong ka koi kit tapon, o, Seventh Day Adventist hi vang hi ipi ham khat vang um inte kati kit. Chua chun Mizoram a chun thil thenglouna toh ho jouse chu ka ngah phat chun. Chua bol ding um talou phat chun class, school class 1 chan hi na. Primary chan jong hi do, nursery, class 1 chan hi kan hong tauvin. Tuition tabang in ka bol uvin. Ahi chu in hi bahar a kisan ji chu. Kei ka san chu 3000, 4000 ahi, lhakhat a ka san man chu na. Ipi na bol a? School kana bol in na. Ahile, school tia jong chu class 1 chan ahi bou ve. Te home tuition tabang type ahi bou ve na. Che chu, nikhat hi school ding chu ka chon u ta chu, ka chon uva bench ka lhoh u ahi chu. Bench ka lhoh uva, school chu shift ka bol lai tah u ahi, evangelist khat ana um in na, chang chun. Ama chu tehse kum 60 vel ta. Ama chun Mizo pao a Boya eiti na. Boipu tina hile kilom chu, Boya ti chu. Boipu chomcha khat Pathen thu isei thei dia, ati. Kei jong chu kada thim. Natoh ding tampi kanei. Ahia chu min Pathen thu chomkhat isei dia ti le, ga da lom lom chu nom hi, school bol khat lom lom kihi a ta na. Tia chu kaga ngai le. Direct ahi. Cholngah ni kiti chu Sunday ahipoi, anti chu. Chu chu iti kum ahi dia kum chu? 2005, 2004. 2004 kum ho chu. Chua chun, ipi dan na jong nasei ham, Sunday chu Pathen ni cholngah ni hi chu me, kati ta chu kei hin. Bible a hoilai in het am kati le, Bible chu ei study bol, study ei bolpeh na. Ken kijou talou. Kijou mong mong talou na. Chipet tah a kalunggel chu ipi ham. Ipi ti le, pastor ho, Bible jil ho, MTS, BTS kiti ho, PhD chan gei jil ho na. Ipi da ta hi abol u ham. Ipi da ei lhep u ham kei hi. Pathen cha kahi a ipi da ei kilhem ham. Bible a ima la adih ngai. Bible a ani sagi ni chu la. Saturday. Kalunghan dan dan chu cha chu. Ken jong dai. Christian hung hi pan kapu te Christian hi tau chu na. Seven hung hi tau chu na. Le cha chu kei jong chun youth leader ti na ma, ti them them a chu na. Kei jong chun seilou theilou ahi ti pune ka chi le ka sei a le. Ka panna sei sei chu chimlha, chimlha jeng. Pathen ni ka ta Pathen ni di talou na. Abana chin um thei talou. Le ka lungthim a khat, o khat nung ding chu. Pau. Na din na sei sei la chim chim jeng tan. Why don't you go back and study? Ti khat ung ke ko khat ging din na le cha cha. Ale, aban jom tu la. Ka kipah e. Ta chu, ei kipang jou mong mong talou na. Alunggel a chu, iya ti le. Ho lamkai, Pathen thu jil ho hi, ein kisonpi tah kinei a, Bible a um pa hil lou ba, aumlou khat ei kihil ha. Ka lungchang chun na tho chu. Pathen Lhagao Theng natoh jong hin tin na. Ana dan dan chu. Christian kahi ngal le ipi da umlou hi ka jui dia ha. Yes. The same question. Chi hung leng doh ta. Pua ti, ti pang ga si, nang le ti hung hi ham. Sei chai ta di le. Nei lo, abong ta ding ga jep tungu. Ama kona ka het. Oh, a ti le, okay. Kipa me yo le kin sei chin pi ka tin na. Christian khat kahi a, van le leiset sempa Pathen ka hou le, ipi ti le, ipi da semthu chu ka jui ta le kati ka lungthim a hi na, hung um ta chu. Pakai thu bang ka chon ding tai. Cha chun ka lungthim kidang mama jeng ta chu. Achom lama sei ding in na. Ka hung kile tan, chi kum a chu, ka loinu hin hotel abol chu. Chana ho na, hoilai a? Korea, Mizoram a. Abol. Ka loinu min hi Lhingboi hin na. Lamneilhing, Lhingboi kiti. Lhingboi thuthah khat kan jai. Ka lhun lhun a chu. Cholngah ni hi Saturday hi. Hoitah in kan het tai chi. I chol le tai. I chol le tai kan ti ta chu. Ale ama jong hi ahung kondoh na hi Pathen a hat te. Anu le apa taona mang mi. Pathen mi tah a hi ve na. Ama no det det ngai lou hi thei hi ve ta. Ati pai deu jeng chu. Akitah jeh a chu na. Ahile kei hin he, chuvang adih mong mong tai kati. Ahile, chini chu, pini ta Monday ahin na. Ahile jing a hin nilhah ka che kit kei jong hin, kova, ahilou le, khaini, jat jat hi ka kipu a mi, Mizoram chu tamul ti uvin tin, cheng nga i cho le tap nga. Tai kipu ji na, Zelda to. Ahi chu chu ka kipu a kova lhai to thusei chu ka ngai chu. Jachat lam helou a chu. Imaho thengsat na ei chu ni kova lhai to. Ka kop a mo pho jong i pho lou. Na. Ahile cha thin hin khon sei kit u. Christian te hin. Khaini, Raja, kova, ju, talap kiti, teranga kiti, khatcha bol thei ahipoi. I tahsa u Pathen Lhagao Theng chenna in ahi. Hiche susia chu ka suhmang ding ahi ti, sermon an sei kit tau chu. Alim to na. Chan sei kit chu o, ka neo lai a ka nu le ka pan, themna hinkho ti chu, ati e, ti chu kan mat kit ta chu. Ahile chea chun, ipi ti kit tam ti ahile. Ka pa in neo lai a Sunday, cholngah ni hin itipi chu ka pa hin ahet lou hitante. Achi khel ahitai ti ka pona mama jing in na. Chea chu ka jah ni a jing a chu tilai chun mobile phone jong um nai pon. Oi lang um nai. Achangkang pen ahoi pen chu ipi ham tile. Ipi ta PCO na. Ana um in. Chi PCO a chu ka inkote hi ka phone a, chi phat le kihou diu hita, ka pa toh hin ka kihou lhon. Chilai a chu paisa PCO a chu 80, 80 hita, ka hetapoi. Lutthuna chu. 80 lang hi ka chai chu. Hepa cholngah ni kiti chu, Saturday ahi. Sunday ni hi athodoh ni hi bou ve. Nikhat ni hi bou ve ti chu sot tah explain ka bol, 80 ka chai hin. Achai kon lang chun ka pa chun, Lenpu ka hetna chu athodoh ni joi chu. Ana ti kit. Oho. Ahile iti dan a hena sasa jui thiam ti chu na. Hahsa deu, hahsa deu lunggel hi na. Ei chun thingthah kibol. Hitia chu kan jil, kan jil le. Hiche evangelist pa chun in hil, in hil le. Adventist a hung lut thei kei chu. Chi chu ka hung kipat til dan ahi na. Hia chu neh le chah ho study hung kibol, hung kibol, sahem chungchang hung kibol, hung kibol le. Chi vang hi thipi thei ahitai. Kan ti a chi kan bel lut kha. Nidang a chu, Pathen na ha toh a toh ding iti jongle, ha khom a kikhop tilou chu adang umlou. Kichal be theilou khat um chu. Sunday Christian hi lai a chu na. I kiha khom a lai hasa a, i hi pou le, a kah lang chu i nop nop kibol jongle a fit dan a ki um hen na. Chi chu ei satisfied hilou na. Kichim lou. Judon, sadon, ta, tila se, ti, numum ti kibol a. Christian kithei thou chu. Kithei thou. Sia kona chu ka hung kikhel hin. Ka kipatna point ta chu chu va neh thei chu pa chu na. Chi pa chu nasatah a i toh kha chu. Chi tabang chu ahi. Mi lungthim khoi kha thei kiti hi pulpit jong chu hi thou nante, sermon jong hinte, Bible study jong hi nante. Ahivang kei ka returning point ka geldoh na pa chu na. Neh thei chu pan. Kisong tah a keiho Seventh Day Adventist ka hi ve. Pathen thu chat chat a chi ka hi ve ta. Ei dalhah nikho a pat a chu ka gel. Ahile sot thimpi khat jou chunga hi evangelist pa chu ka kimuto kit. An sei le, o, lai neh thei chu pa thusei amaho ahi ta ve la. Ti khat chu na. Kan mudoh a chu ka hung lut dan ahi. Oh, acha. An Mizoram a nahung lut ta chu na. Mizoram a ka lut. Baptize hung chan ta chu na. Baptize. Baptize. Ale, hua ti le, ale, Lhingboi chu la, ka da thakhat. Ama jong chu na, da talou. Ka kipah e chu nan doh. Ka pinu hi, ka pi jon nu hi na. Adong e, anu hi adoh chu. Henu Seventh Day Adventist na he lam tile ka he e an ti. Ka pau he ti na thanom in, lut ding ati tai, ipi na gel am tile. Ka pinu hin. Numei chu i pasal um umna um ding hi chu me. An ti pi la na. Cha chu. Chance hung kihong in na. Cha chu ama jong hi kei ei ngailutna le na. Eiho sakhu, eiho custom gelkhohna jal a chu. Ahung lut hi chu. Ahile aman a testimony aseina a chun. I lut til lai lhon in, vohsa jong ka ne ji jin thim in, ka naonu ka kithim hon sa in na. Aum in, nang het lou in ka bol in, ati in. Khaini ho jong na, ti chun abol. Ahivangin Pastor P a lheng a, crusade bolna chun ka ga jao in. Cha chun ka ga jao in ahile. Ahung kihedoh in, tuin kei sangin jong ahat jo in na. Akipah jo in na. Ti chu, ka loinu umdan themkhat chu ahi. Baptize eibol hi ahile, Pastor P L Biaksona khun eibol lhon na chu. Chu chu. Ta kei baptize eibol nung chu. 1959 chu BA final ka pe dia na. That's preparation ding a, cha chu bui lai ta in ten. Ka u Mangcha chun, "You are in the wrong side ta, parkha bol kun ta, na than um e," ti, ahivang a chu ka. than um mi tang di lou in tin na. Ka nu le ka pa, ka naote si chu, ka kailut go na nam tin na. Mi get ka hi va na. Mi li, gup, sagi ka hi va. Sagi chu kailut go na ama. Nungah ni toh, ka nu le ka pa toh, ka u te ni toh hile. Nga chu, hiche kum khel khel a chu December a chu, ti missionary band ho chu hung tin na, American mission ho chu na. Ja chu lut tha ding ka ta chu. Ka bol ham ham u a chu, ka pa chu bang kom le, na Pathen nang ka houpi lou ding tia kiphin ji a chu na. Ta chu min tin a chu ka lut tau chu. 59 December. Ata ri ong ka hati sala mu khat ta. 59. Hati sala. Ka hung lut jo a chu Lambulane a girja ho na chu kei 70 kei di ta ne ka ti le. Ta ei lha na va chu, ati lha ei lha va chu. Ai chu, na mu chu mu lou hi a mo dia chu na. Kipa me. Jou a Evangelist pu Seventh Day Adventist a hung lut na thu chu, aman jong hin sei hen nang na. Asei masang in ka mu dan khat hin sei leng na. Ama jong hi kana het dan a hi mi gunda type khat na. Vannoi leiset a hinkho nom tah a na mang ho khat ahi. Hitia chu ana um ahi. Ahinla, chutabang a kiman vang a chun, jou a kei tabang bang khat chun ka he in. Ju le sa ahilou le ipi ham kibol vang lungthim a Pathen ngailutna khat na. Um jing in aum e. Dinwiddie Bible College a jong khu Bible na sim ahi na, agol hen lai. Tichun thil apha le ase hen bol to pe, hen bol to pe. A houbung umna chu ESC ana hi na eiho a. Ahile tichun tua LC Mall kiti in, Sijang ana kiti khu. Lai khun ana cheng na. Chulai ka kho uva chun kidang tah khat aum in. U Tai Hoi, het ha. Thao le. Thao, thao na. Tainu. Tainu, Tainu. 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 Ama chu na cheng hin na. Chia chu athu hi ana sei le, ana sei le ahi. Amaho hin ana khohsah lou na. Ama chu ipi a? Ama Seventh Day Adventist nahi chu. Oh. Ahile tichun ana bol le, ana bol le, aman chu athu ana jai na. Kei jong hi, jou a ga nungchal kit le hon kapa toh kakihou uva chun kan seidoh tan. Chai kei jong kanu le kapa te kapohnat mama jeng in na. Pathen koma hi hapta khat katao chu. Ngol tao a katao hi. Pakai nang hi Pathen dihtah nahi a. Pathen thilbol theina na um mong mong ahile, kakho a hin na mi khat sol in kati chu. Nangma mi khat na. Na sot tol khat. Nangma thempu khat, pastor khat sol. Kei Mizoram a kaum pet a. Ka inkote kapohnat mama jeng sol in kata blind a katao chu. Chua chu U Tai Hoi um lam jong kahet lou na. Seventh Day Adventist kiti mong mong Manipur a um kahet lou e. Chua chu katao jeng Pakai kakho uva hin na mi sol loi in. Kanu kapa te ka u te ho mangthah ding. Chesah tete nang na um popo uva le kasol in kati chu. Tah chu katao jeng chu. Hapta khat jou a hi phone hung ging in tin. Samuel nahi mo, ti henge, le kei Pastor Khuma kahi, ati chu. Ui. Seventh Day Adventist Pastor kahi, nakho uva kaga che e, nathu jong kajai, ati chu. Pakai, ti kaka chu, oh, kade, Pakai, Pakai, kati chu. Hepan, Pathen kathangvah chu. Amen. Kakipah tan tan chu. Hichu, ichan geiya Pathen um ham ti chu kam. Ahi chu, U Tai Hoi um lam jong kahe lou. Pastor jong um jong kahe lou na. Ahivanga hichu hung um chu na. Tichun hung um in. Ahile hin Pastor Dai toh, Pastor Khuma toh, tua Pastor Satlal hi ana um ahiuvin. Kei chu ina ngau ahi. Kei Mizoram a kona kahung, keiho khoa Pathen thu sei teitei diu kati, henge nahung teitei ding ti. Kakigong uvin, chua chun kei hi Lamka chu ina ngau uvin. Chulai chun Nokia na black and white hung phuh doh ta chu. Ka kiphone u. Hoilai nam tam mel kihelou ahi jeh a chu. Hoiya um tam pi tam ti khat langa khu ding ha ding. Ka mel u chu kimu. Ahivang kihetto lou na. Chu kiho mo kei. Ajo jo nan ka hung kimu uvin na. Pathen ka thangvah na chu. Chua chun an ka ne khom na jingin. Pastor Satlal hin, Pastor Adai hin, Pastor Khuma hin, bedding ka kipoh uvin na. Ka hung uvin thingnunggei langa kon kengin ka che uvin. Kilometer 7 chu thingnunggei a kon a khu na. Ka kipoh u ka hung jeng ui. Kei jong chu ka thanop dan dan ka kipa dan dan. Chulai tah chu iti kum iti lai changat lai he chang den, changat lai na. Changat lai. Changat lai tah hin. Pastor Adai hi Rongmei ho chu na he mai. Ama hi America a che hung lhun til ahi na. Ahile Pastor Khuma toh, Pastor Satlal toh. Tichun chang a atpi uvin na. Pastor ho chun. Chang a at uvin, chang a denpi uvin. Chong chu ka mu kit chu kidang ka sah kit na. E, kate Pathen natong ho hi banga thupi pin mi a kithopi u ti chun na. Kidang ka sa in, ti chun kan bol uvin. Ahile, khosung dun a nen a mai le a vat thengpi uvin, Pastor Satlal khu mi phal tah hin na. A vat thengpi. Ta Churachandpur a, e, circle leader pa khu na. Chang suh lai ahin, chang suh in na. Imacha um nailou, chang suh lai ahin ti chu ahi. Um ta dan ho chu nasatah in eitilkhou mama in. Hiche lai a chu, hiche evangelist pu jong hi ana cheng khai. Na, cha chu ani cheng. Kei ka chung che kit uvin kei ka hung doh in. Bible jil in ka che tan. Sei ding tamtah um e, chulai kah jong chun. Hoi te le. Ta nang ka chiu chi bolan chiu ha. Pathen thusei a ka chu. Hoilai a. Ta chang a man mo. Pathen thusei a. Nilhah lhah le Pathen thusei a na. Ka chi chi wa hi. Ti chun ka sei uvin chia chu evangelist pa ho loi jong hin Pathen thu an jil u le chia chun a lut deh pouvin na. Ti chun kei hi Bible jil in ka ga che tan kum ni jouvin. Ka hung kit hon in pastor, tun vang ahi tapon Vanthang toh. Effort ka bol ji hon in chilai thu jong kisei thei lou. I sei masat di sei nukhah ding jong kihe lou. Mai am peng pang a kisei. Thanop husana. Thanop husana kisei. Thu gol khat jong kisei thei lou na. Ka ulsan i chup leu ji chu thu ka sei ji chu na. Ahivang a lam dih chu kimu ji a chu. Khohsana ya thanop husana chu na. Kisei na jeng tao la chang kimang thei lou na. Ahina bang a chu. Ei chu Tulai koi ham khat e sei le, ngalgum thilha ti da bana na. A sel changa, nidang a taona mang ngai, ahilou le, mi lah thusei ngai jong kihilou na. I kipana san behseh jeh a chu ngailut jal a chu kibolna na vang a chu thusei jong kihilou. Cha chu kin ana kium. Ta chu kibol a hile hin, evangelist pu hin. I lungset behseh a na. Ai, a pon tho behseh na. Ngailut um behseh e, di jong i sah tho le, mo lut mei tau ten ti chu mai hin. Chu chu ahi. Mo lut jeng tau te. Mo lut jeng tau te, na. Adventist a lut tau te. Di la din khu punga tom ngai sei la sei thiam pouvin na. Ahin ti a, loi le gol ho jo ahin ti vang le. Mi 13 ha. Hung lut un na. Hiti chu hi ama hung lut na. Abul chat ama hung lutna chu Pathen Lhagao Theng natohna jal a, U Taihoi ho na. Teng tah le Pastor Khuma hon. Muchi ana tu tu pau chu aman jong ahin kehdoh sah a na. Hita chu. Hung umdoh ahi, ama jong. Che chun ken jong a sei leng. Hilai a ka lungthim a ana ging jing na. Khat chu Pastor Adai chun thu ahin sei in. Israel chate ho chun Pathen bom ahin jong un. Che chu Canaan gam ajon lut u ahi. Atin. Pathen bom sunga chu ipi um ham tile Pathen dan. Pathen khut junga kisun Pathen dan aumin. Hiche chu van Canaan lhung kit ding ahi. Hiche dan vang chu mang thei lou ahi. Dan thua kisun sutvom chakhat aman sangin lei le van man abai jo ati pa khu che khu hi jeh khun. Ahinla dan hi ni umin, dan khat chu lekha na kisun in. Bom si a chun akikoi in. Na? Apanga. Na apanga. Bom si a kikoi chu Calvary a kitang lha ding ahi. Ati chu. Asei chu di chu. Di a chu. Ale Pathen dan songpi a kisun dan a chun mang thei lou di. Asong um ta hi jongle, i lungsunga um jing de hin. Hiche dan lah a chun, cholngah ni, Sabbath ni, thengtah ni din geldoh jing ti pa chu aum nalai e. Che chun, Christian te chun Pathen thu milim na ho ding ahipoi, tol na tha ding ahipoi, Pathen min mo maimai na pat ding poi, kei tailou Pathen dang na ho ding ahipoi, ti ho chu ajao nalai ahile. Sabbath ni jong chu jao nalai ding ahi. Anti le. Hiche asei pa chun ka lungthim ging jing in. Ging jing. Christian hi ahile, ati chu la. Hatchungnung Pathen, ijakai sempa Pathen chu i ho ding le. Amen. Ani sagi ni phatthei aboh ni asuhtheng ni kho chu ho ding chu la. Ati hi ama asei. Tia chu ka lungthim chu ana um jing in na. Chuphat a chu pastor pa ho ma in ahin sei u le. Hello, khat. Hoilai itin kipan, hoilai itin kimuto, hoilai itin kache a, amaho toh na kimop kha. Kei hi pastor pa akhoa hi na, ka paneo hin, gam kala ding ahi ati le, nachang mot farm ho kabol u le, hiche farm ho ngana a chu, akhoa chu ka um u na. Hiche lah a chu, ama jong ahung pot le, Mizoram a kona kahung potdoh, ka kho a kahung potdoh le, amau na cheng kha. Hiche lai chu hi. Oh. Na kho a chan cheng kha, na cheng kha ta chu na. Hitia chu, ei jong, nidang lai a chu, i sei banga, Christian chu kihi na a. Neh le don le ijakai jouse jong chu. I lelhah jong um deh lou a, hitia chu na. Amin a Christian hi chu hi mai. Ahile Christian tahtah hi ding ahile. Tua Adventist te thusei hi dih ahi tia chu. Kilut a. Chua chu. Ajou a nangin nasei. Baptisma chan jong khu. Christian dinga abul kipatna hi banga chu na. Mailam a chu kalson be ding thenna hin khu. Choldo ni ahilou le. Hung lut na. Atam tam um nalai hin. Chu ho jouse chu. Hitia hi, mailam a chu kal kisung kisung a hitia hi. Hiti phat a chun kei jong chu Adventist a chu kahung lut in. I thu jah ho hi, insung mi, u le nao, midang ho koma seipeh ding ahi ti chu lunggelna challenge nasatah eipen. Pastor ho lamkaina mama chun Bible simin kache in. Bible sima kahung kile kit a chun, eiho thinglhang mi, ei milam ho hi natong aumpon, evangelist worker, hiche chun worker a akipang in theile, theilou hin tin, akilhai le in, akisei le in. Ahinla, ningkum masa ho chu lockdown jeh in, Pathen thu jong mi in a kache ding jong hi thei talou na. Yeah, correct. Chua chu, tulai a min, alou a chena pou, ahilou le mankhong a kamna ho pou. Comedy ti ho pou min YouTube a tamtah lha le ibola. Pathen thu isei a YouTube a kilha lou ding ham tia chu. YouTube. Lamdih komu ti ho kahin bol un. Pastor pan. Tonsot hinna lampi dih ti ho ahin bol un hitia hi. Thei kham kham a hung kilhai le. Khai le tuni hin. Laiya pa hin, chule pastor pa hin, amaho convert ahi dan u, itia, hitabang thudih ahin mu ham ti ho chu akisei khom in. Chule pa hi kum 88 running ahitan. Ahinla, alungthim, angaitona, ijakai jouse hi khangthah nalai ahin. Chule lekhabu jong loupi tah ajih in, hiche ho lekhabu hi, tua hi, alekhabu min hi, BYTF. BYTF. Books of Yesterday, Today and Forever. Hi tua hi hung kiprint ding ahitan. Proofreading abol chai tan. Hiche hi. Eimi keuseh hilou. Vannoi leiset mi jouse simthei dinga sappao a ajih nalai. Nanu chun, eipao a najih jeng le dam tile. Eipao a pat na ledoh kiti phat tun English a pat na eipao chia ledoh te bai jo na kati. Ati e chu. Ale pa, kipa men tunia iga houlim khom thei u. Nangni jong Pathen in namau napui jing tahen o. Kipa e. Amen. Kipa, amen. langa.